Leikashiya ima Tangkhul richumnaobing, ina nathumli hāngchiphun khangai teomeikha online hiwui through eina hāngchiphunli, aruihon ngaun lot eina cities wui eina mi kachungkha Manipur li ungzang haokada COVID-19 kazāt hila chungsang khangai chungsangda leihaokada, ngachee ngachamlāk eina leingarok serda lei. Kha ina hāngkhangai pava, ithum mangacheenā haiasei, ithum wuk makhanangnā haiasei. Kajipava COVID-19 kazāt confirm sālaga leida khaleibing hi Manipur State wui eina COVID-19 kazāda khaleibing hi yarui ashangvawui eina kazā kashok maningmanei. Kala ramwui eina kakazā maningmanei. Kha shongfa lamhāngli, train li, khaungli mangkhui haokada, or city wui eina kazā haokada, Manipur li ungkatā atamli screening sālaga athumliva quarantine center li or quarantine center li athumli mathālāk eina haida khaleinei. Athumli ayar mashokngasakmanei, kala athumli zatphapha, pāphapha machingasakmanei. Athumliva mathālāk eina quarantine sāngasakda khaleinei. Chiwuivang eina ithumna ngashar haiakha kazāt hi hiwui eina mangayaola tanghaipai. Chiwuivang eina ithum hikathā situation atam hili emotion sālaga ngachee ngachamlāk eina phaning phapha, sāphapha kaji hila, matui phapha kaji hila masāhaiasei. Vareshinao akha sāda, Vareli hamsanglaga, Vareli shiksanglaga, Vareli seihā sālaga, ninglumthur eina, ringphālāk eina, Vareshiwui acham sālaga pamsei kaji hi hāngkhangainei. COVID-19 Manipur li kazāda khalei hi ayar mashokrangai. Quarantine center li pamservada khaleinei. Kala ina authorities bingli hāngchiphun khangaiva, kachangkhat nathumna sāmida khalei, sāda khalei saikora chiwuivang ningshishi haira kho. Nathum manglā phasā hamlaga, chikatlaga, yaruiwui vang otram ngathāmilākda lei. Otram ngathāmihaira, kha makuprangai. Aruila rai hi makuprangai. Rai hi haophok thatharda khaleinei. Chiwuivang eina ithum Varivarali yang pangshap pokhuisei. Chimi kathei, khang katheiya kathāna avāva sākhavai, ithum Varivarali pangshapla, phasā khamathāla pokhuisei. Kala khang katheila, chimi katheila, thangkhamei hourla pokhuisei. Nathumli ningshishi haira kho kaji hi hāngkhangainei. Hi eina ngasoda ina appeal sākhangai pava, hikathā situation makhamathā atam hili ithum media atam sāhaokada, science and technology atam sāhaokada, lumashanmida kathānabingna phone hi switch off masāmihaiasei. Pilala, ngasām sālala, silent mode eina haingaroksei. Kajipava, ngalāngda nana thuikhamathut tharan, or phone kasing tharan, alarm or signal chi theipaimikhavai ithum masharmeida ot sākhavai sāsei kaji hi hāngsangkhangainei. Kala returnees, cities bingwui eina ungzangda khaleiya leikashi ngasotnaobing, avāva, agato azarva ngarābing, nathum chotlāk eina kasik kasā khānglaga, mathāda mapi mapamkhuila, kashak kazā mathāda masamphangla, kasā sāli, train alungli chotlāk eina khāngrā kahai chiwui vang Varivarāli ningshiya. Nathum shim ungshung khangasak chiwui vang Varivarāli masotmisa. Nathum chotnā haira kaji theiya. Nathum chotlāk haira kaji theisera. Kha ithum chotlala khānglaga, akhavābingwui kahāng nganālaga, kala ithumwui kashok kazang, hili zatdalei, chili zatdalei, chithādalei, hi vātdalei kaji kaphā eina request sālaga, ithum transparency leilaga, akhavābingla kala returnees ithumbingnala khāngaroklaga phap katāwui alungli sheba sāngarok khavai sāsa kaji hi hāngngai. Ithum mangachina ngarok haiyasa. Returnees bing katongna COVID-19 kakazā maningmana. Kala athumli khangahān eina, athumli khanganai eina, kali kakazā sālala mankhui haora kaji maningmana. Distance leingarok, kala mask sangngarok, hand sanitizer, hand glove kathā shichin dalei akha, kalikha eina tangda athumli ngahānngarok sālala, athumli otsak rum sālala, na ina ngasharlāk eina zatdalei akha, kazāt hi mamanmara. Hiva masiwui kazāt maningmana, kha hiva ground diseases dala hānga. Masāzangngarok akha mamanmana. Chiwui vang eina ramli kapambing, ithum mangachina haiyasa kaji hi latlui latluida hāngngaiya. Kala ina returnees bingli challenge sāngai pava, test sāhaida khaleibing, kalikha na hi positive sāsāhai akha, nawui reaction kathā sāra do? Nawui impression kathā sāra do? Ithum prepare kasā darkar sāi. COVID-19 test sāhaida khaleibing, kalikha if confirm sāhaiakha, kajiwui preparation khalei darkar sāi, phāi. Confirm sāhaira kaji eina ning mateohaiyasa. Vareshi akha sāda, Vareli shitkasang akha sāda, ithum ning haklāk eina example akha sāda, ithum, oh, i COVID-19 kazā haira da phonglāk eina hānglaga, iwui vang seihā sāmilu da ning haklāk eina ithum khāngkatheiya, kala kazāt phungkatheiya Vareshi avāva ngasākhavai sāsa. Varivara leiya. Kazāda khalei katonga kathi maningmana. Ithum Vareshinao akha sāda, kazālala, khananglala, chotlala, ringphālala, Varivarali masotmisa. Kazāda khaleibing, nathum ning mateohaialu. Mi kachungkhana nathumwui vang seihā sāda lei. Ina hi concern leilāk eina Tangkhul richumnaobingli hāngchiphung khangaina. Nganāda khalei nathum saikorali